Vanzawng bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vauruang phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vauruang phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tum rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah partlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Tuzaan caan zong Pathian nih damnak a kan pek i hika Vaurawng team mipi nan hmai ah kan rak chuak ṭhan. Tuzaan hi kan mi sawmmi Pu Ṭhet Khual tlawnnak a um caah line a ṭha lo i hi a hon ṭhu khawh lomi a si caah hnu deuh hna caan ṭha um si le hon ṭhu kho te lai i a dang dirhmun in a dang program kan neih lo caah a rak luh hlan paoh a luh khawh a luh hlan lo a luh khawh lo a si ahcun kanmah vial in hin zeimawzat caan kan hman hmang lai i cun kan dihter te ko lai. A rak kan zohtu mipi kan i lawm nan cungah Vaurawng team hi kanmah team zong hi kenkip lo in rianṭuannak dirhmun tete kan hun si cun a caan sau pah cang i ka dang hmun dang tete zong rian herh te kan neih tikah a zeimaw caan ah chambau ngai in kan hun lut chuak ngai. Hi tu lio kan dothlennak zoh tikah mi zei paoh hi thachiat khawh zong a si, daithlan khawh zong a si. Cucaah cun ahopaoh kan tha a chiat lonak ding le kan daithlan lonak hnga ding tu ah khan kan i ralrin cio tu kha a biapi ngaingaimi kha a si. I kan dothlennak kong he pehtlai in zeitik caan poah ah hin kan chim kan rel a hau i kan ṭuan a hauh peng caah kan rian a simi kha kanmah nih kan tlamtlinh khawhnak hnga ding caah tiin kan zan fate kan rak ṭhut i kan rak aunak kha a si. I mipi a kan zohtu Vaurawng phei share tuah le arfi bor pek kan in nawl tawnmi hna kha zan fate in automatic in kan nolh pengmi a si i rak kan dawtu rak kan ṭanpitu mipi hna nan cungah kan i lawm hringhran. Kan miphun dothlennak ah kan si khawh chung lungrual tein teinak kan phak hlan lo ṭuanṭi ko hna usih ti zong kha van in sawm a thar in van in sawm ṭhan hna. Asiahcun Yang Yang nih hla fung khat a van kan sak piak lai i cucun hika lei hin biaruahnak te ah caan kan hun pek colh lai. Siseh, Pu Mawi kai lawm. Tuzing zong Pathian nih caan ṭha a kan pek i Pathian min ka thangṭhat. Atu ka van sak dingmi hla hi Harnak Horkuang timi hla si lai. Ṭahnak Horkuang. Hla phuahtu hi Dr. Matthew Pa Sawng nih a phuahmi hla si. Zaten thazaang la tinin kan sawm hna. Zion tlang ka kalnak lampi ah ṭahnak le hramnak baka horkuang ka phan. Cu hmun in Zion khuapi ka ngai tawn e. Khualtlawn caan a dih tikah ka phan te lai. Zion khuapi thar ka phak tikah cun zawtnak le thihnak a um ti lai lo. Rawlṭam ti hal ngaihchiat ṭahnak zong a um ti lai lo. Kan mitthli a kan hnawhpiak lai, kan ciami he Zion hla kan sa lai. Ka leinun horkuang ka tan lio ah tihal dang carin ka nun a ro care. Cu horkuang chungah ti hna an ser bangin van thlarau ruah sur cang law ka nun ram ah. Zion khuapi thar ka phak tikah cun zawtnak le thihnak a um ti lai lo. Rawlṭam ti hal ngaihchiat ṭahnak zong a um ti lai lo. Kan mitthli a kan hnawhpiak lai, tlanh ciami he Zion hla kan sa lai. Ngaihchiatnak mitthli tlaknak horkuang zungzal tiang ka umnak ram a si lo ee. Cu Zion khuapi ngai in ka hrum ai tawn. Pathian hna, Pathian nung cu ka hmuh cang lai. Zion khuapi thar ka phak tikah cun zawtnak le thihnak a um ti lai lo. Rawlṭam ti hal ngaihchiat ṭahnak zong a um ti lai lo. Kan mitthli a kan hnawhpiak lai, tlanh ciami he Zion hla kan sa lai. Ka tonmi hi lei harsatnak nih van Zion khuapi a ka ngaihter chinchin. Mitthli he khualtlawnnak kong ka chim te lai. Zungzal in tuufano cu ka thangṭhat lai. Zion khuapi thar ka phak tikah cun zawtnak le thihnak a um ti lai lo. Rawlṭam ti hal ngaihchiat ṭahnak zong a um ti lai lo. Kan mitthli a kan hnawhpiak lai. Kan siami he Zion hla kan sa lai. Pi thar ka phak tikah cun Zawtnak le thihnak a um ti lai lo. Rawlṭam ti hal ngaihchia ṭahnak zong a um ti lai lo. Kan mitthli a kan hnawhpiak lai. Tlanhciami he Zion hla kan sa lai. Kan mitthli a kan hnawhpiak lai. Tlanhciami he Zion hla kan sa lai. Pathian nih sunparnak co seh. Amen. Yang yang kan i lawm. Ah, zarh kanmah le zarhpi zan a si nan nih nikhat ni zing a si tikah kanmah lei cun tuzan hi Khrihfabu tampi ram thumnak ah cun Khrihfabu tampi i pumh zan a si. A si lo si le mission pumh maw, mino pumh maw ti bantuk in caan hman cio kha a si i tuzan zarhpi zan ah cun atu bantuk i Pathian thangṭhatnak hla nan hun sakmi hi caan dang nak hmanh in sullam a van nei khun in ka ruat i zarhpi zan a si kan i lawm taktak. Siseh a rak kan zohtu mipi vaurawng phei rak to tuzan hi kanmah vial pali hi van si chung phot usih law cu hnu ah cun a herhmi kha a herh ning in kan hon kalpi lai. Tuzan ah hin one command le one budget kong he pehtlai in kanmah vaurawng team zong nih hin kan ruahnak kha kan hon chim ve lai. Hi kan keimah zong tuzan ah biatak deuh in hi kong hi tlawmpal ka hmuh ning ka ruah ning cun kan dothlennak i kum hnih le cheu kan hon kalnak i a history tete tuanbia van rel awk tlak deuh tete zong kha chim khawh zong kan van i zuam lai i a ra laimi hmailei caan ah Pu Thawng ka van in sawm hmasa lai si herhmi na neih a si ahcun nangmah nih lam van kan hruai law tuzan hi. Pu Mawi ka lawm si zei khom si ah mah le hmuhning cio kha tlawmpal te zarhkhat chung van chimmi chung khan tlawmpal te keimah ka ruahnak one budget one command timi zawn ah khan ka ruahnak tlawmpal te a luan ciami kan ral dohnak kar kan hlannak van zoh chih in keimah nih ka hei cuanh khawh tawk van chim ta ka van duh ve mi cu a tawinak tein kei khi cu a point deuh te kha ka van chok lai i fiang tuk lo zong kha fiang tuk lo kho men. Kan mipi zong nih mi tampi nih kan van theih cio kan ral dohnak cu kan van cuanh khawh ngai cang ṭheo lai tiah ka ruah. Kan van cuanh khawh cio ko lai ka zumh cang. Le hika ah a hram kan rak ot ka te kha a tawinak tein highlight van tuah ta ka duhmi cu a hram kan rak ot ning ah khan CDF pawl cu hika kan ralkap CDF pawl hna cu camp ah kal in training tlawmpal an nei. Basic training takte lawng an nei ti kan theih ning si. Le cu chung cun kan van kal i kal kan van hlang hna i kum hnih leng kan van kal cang. Kum hnih leng kan van kal i zeitluk training an neih cu ka thei lo keimah nih cun zeitluk fang training an neih kha cu ka thei lo na tein an ral tuk ning hi zoh tikah hin training hi cu tlawmpal cu chambau deuh selaw ruahdomh khawh cu si. An chambau deuh kho men ti khi cu keimah ruahdomh sawh cun ruahdomh mi si. La atu kan ral dohnak van zoh tikah hin zeitluk in dah kar kan hlan khawh le zeitluk in dah kan hlan khawh lo ti kha zeimawzat a van i fiang pah ngaingai khin a van lang. Le hi chungah hin siseh ti ka duhmi cu keimah nih cun si kho selaw ti ka duh ngaimi cu CDF kan ralkap le pawl hi training ral tuk ning training a ral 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 va tuk ning bak kha phundang kan chim si cun sakhan va lak ning cang hei ti bantuk hiti hin ral kan tu lai hiti hin hiti hin kan hruai hna lai timi pawl kha a cawng khi a tuah ciami zong kha an um ko lai. Le a tuah rih lomi zong an um kho men tiah kan zumh caah khan hi hi a tlawm bik ah thlakhat hrawng retraining van i pe ta selaw hi hin ral tuk bak kha van cawng hna selaw khi khi kan van cawn khawh dih khin te khom sia comment pakhat i kar kan hlan lo si cun kan ral teinak ding hi i harh deuh dawh cun kan cuanh ning cu si. A chung ummi cu kan si lo caah kan palh khawh. Sinain hiti kan cuanh ning ahcun a lang i kan cuanh khawh tawk kan cuanh ning ahcun raltuk cu nunnak pek bak in raltuk mi si caah a har bak mi si. Chim awk kha a um lo. Le nunnak bak thap si caah khan har bak ko. Sihmanhsehlaw kan raltuk ning hi kan van thlen deuh i khati hoih deuh i vei ah hruainak pakhat tang i kan kal lo, one comment dang kan kal lo si si ahcun teinak ngaingai kan van hmuhnak ding ah hin kan har deuh ṭung ko lai ti kha hika keimah pumpak i ka cuanh khawh tawk, ka hmuh khawh tawk cu si. Le ramleng lei zong ah budget zong hi kan ti ko lo ahcun mipi kan thazaang a der ruangah a si lai ka zum lo keimah nih cun. A ken kip hi fan rak kawl cio si tikah hin mipi ka aba kan bat tuk ruang zong han salai ka zum lem lo. Atu ah khin ngaingai ti ko lo si cun kan ba tuk tiah timi khi kan um len. Sinain phaisa van thawh khi kan ral dohnak ah kut van samh ding a nei lo ngangai hi ai um la ka zum lo. La an neih ko hna lai, an neih cio ko lai. A thawh zong an thawh peng ko lai ka zum. Le amah bel cu kan hruai ning hi zei te hoih deuh in dah hmunkhat deuh i kan van funtom hna lo si si ahhin cun khi kan ṭhawn hnga tluk cun kan ṭhawng kho ti lo. Kum hnih reng kan leng kan vang kal cang i kan ṭhawn hnga tuk cun kan ṭhawng bak lo ti kha a lang ngai. Cun hi zong he hi zawn hi zawn he pehtlai in one comment le one budget cun van pehtlai lo nain hika hmun hin a chim zong har pah na tein van peh ta ka van duhmi cu aho cio kan si ah ramchung lei kan ti ko lai cu fawinak in ramleng lei in te si khawh chungin kawl vei ah mipi nih thawhmi pekmi hi pawl ah hin ramchung lei kan ti ko lai. Ramchung lei ah hin a hmaan set le hmaan set lo cu kan thei lo natein a tlangpi in aw-an kan theih pah ning ah hin ramchung lei i tawlreltu tete zong hi kan ralrin deuh hau ko rua cang in a hmunhma te ah hin fangkhat pek ding hnga kha fangkhat ngangai in a kal kho lo phun zong khi a um pah tawn rua. Ramchung ramleng in hi ral kan dohnak ah hin kan van na rengh deuh cio hna i vei ah khi phundang deuh i kan van cawl hna lo si si ahcun atu ning i kan kal peng si si ahcun kan thazaang a zor lei kan panh kho, a ṭhang lei si lo a zor lei kan panh kho ti khi keimah nih hiti ka cuanh khawh ning cu si i vei ah tampi van chim ah khan cun kan palhmi tam lai ca khan te keimah nih ka duh bikmi cu tutan ral kan dohnak ah khan cun one comment bak i kan kal lo si si ahcun kan ral doh ning hi kan thlen lo i one comment i kan van na fun cio hna lo si ahcun ral teinak dingah kan thazaang kan zoh tikah kan duh ning cun kan kal kho bak la lo ti khi ka hmuh ning si. Cun ramleng lei zongah kan van i funtom deuh hna i a ka kip i hiti fan kan kawl cio i kan kalmi hi cu vei ah kan duhnak ngaingai cu kan phat tar kho la ka zum bak lo. Atu ning kan kal si ahcun kan van i fun deuh hna i phun dang deuh in hi Min Aung Hlaing kan dohnak hi kan van thlen nawn deuh hau ko ti hi cu keimah ka hmuh ning te si ve. Le cu vial cu ka chim khawh tawk kan si lo moi kai lawm. Pu Thawng kan i lawm. Biak ku le ya ya zong kha rak i ready ve law nan chim ve te lai na na. Tu zan hi kanmah le dirhmun cio siseh law siseh keimah nih ka van chim ve lai i tuzan khual kan khual lian an hon luh khawh lo sual ah rak i tenh chung ko su law. Tutan ah one command le one budget kong in vaurawng nih tlang kan hon au top zerh khat chung hi au si kan ti. I tu zerh chung zong hi a si khawh cun kan hon peh rih lai ti kha kan hon i tim. Le hi hi ahohmanh nih Fial mi kan si lo. Ahohmanh nih au ti khi si lo. Kan ruah kan ruah tikah kanmah vaurawng team meeting kan tuah i kan ruah kan ruah tikah a zei si hmanh ah one command one budget kong hi mipi zong an i fian a hau. Hruaitu upa lawng nih kan duh ti i va ceih men ding kha a si lo. Mipi zong hrim nih an i fian kha a hau ve. Le cucaah cun one budget le one command kong hi atu lio ah hin a caan a si lo tiah ti zong ti khawh asinain zeitik ah cun dah a caan cu a um hlei lai, zeitik cu dah a caan cu si hlei lai. Cucaah cun atu kan au lai i atu ah an tuah lai tinak si lo. Kan au thawng zong hin an tuah lai tinak kha a si lo. Asinain kan miphun nih hi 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 ahopaoh nih a herh kan ti ko nain nihin ni tiang kan kalpi khawh lomi kan tuah khawh lomi thil a si caah zei ruangah dah kan tuah khawh lo kan kalpi khawh lo timi tu hi a ruang tu hi kan hawl a hau. Cu a ruang cu a kan dawnkhanmi cu hrawh awk a ṭhat si ahcun hrawh i kan kal khawhnak hnga ding caah kan i sersiam i kan i remh a herh. Cucu mipi Chinmi ngakchia bik in upa bik tiang nih kan dirhmun kan sining hi kan i theih kan i theih a herh ti kha kan ruah ning si. Le cucaah cun tutan ah hi tlang tlar in kan hun au tikah hin mi tampi nih nan ruah ning zong a si lo kho, nan ruahmi ning zong in a si kho. Asinain aho ho ruah ning va siseh kan tinak kha a um lo. Aho ruah ning zong va si hlah seh kan tinak kha a um lo. Kan miphun kan dothlennak lamthluan kan zoh tikah a herhmi thil hi a si caah hihi kan au a herh ti kha kan ti caah kan aumi kha a si. I khuakhangtu khuaruattu tampi nih an ruahmi si ko, an khangmi si ko, ahopaoh nih kan ruahmi si ko nain kan ti khawh lomi thil, kan saduhthah, kan duhmi thil kan ti khawh lo caah khan zei ruang dah kan duhmi thil cu kan tuah khawh lo? Kanmah nih a duhtu lila kha a tuahtu lila kan si ko caah kan duh ko ṭung ahcun zei ruang dah kan tuah khawh lo timi kha lang seh ti kha kan duhmi kha si a tlangpi bik in. Le cucaah cun tutan ah hi kan rak au ning kha si. Le kan dothlennak hnulei a tlawmpal te van kir dih ka duhmi a ruang a um. Mipi tam u nih kan rak ruah ning ah ralhrang nih uknak an rak fir le cangka in kan dothlennak hi caan zeimawzat kum khat kum hnih ah maw asilole i kahdohnak um lem lo hna in ralhrang nih hin hnu ah an kir te lai i pakhat khat in ram kan rampi hi a ṭha colh ko lai timi khurkhuaruahnak a tlawm bik thla nga thlaruk plan in kum khat kum hnih kum thum tiang hrawnghrang ah kan ram kan dothlennak hi dih ding ah kan rak ruah. Mino lawng kan si lo, ngakchia nunau lawng kan si lo. Kan ram cu kan miphun chungah mifim pipi atu i NUG zong siseh a ka rak kan hruaimi kan pu le kan timi kan pa le kan timi hna zong nih hin thaizing kiptuh bantukin ral hi a dih ding ah an rak ruah. Mi tampi nih cu ve bantukin ralhrang Min Aung Hlaing zong nih hin aa ruah lo ning in thil a hon cang ve. Hi tluk lawmmam in mipi lei kap ah dodaltu kan hon ṭhawn lai dingmi hi a zum bak lo ven. Aa ruah lo ning thil a hon cang ve. Le cucaah cun atu ah hin mi tampi nih an khurkhuruah ning in an rak zumh ning in politic lei i a thiammi kan pa le khurkhuruat kho deuhmi nih cun khi caan sau deuh ca in palen an rak i suai cia i cucu cu an rak chiah ciami kha a um ko. Asinain mipi kha kan hon chuak lulh tikah khan caan sau deuh i ca i palen an rak chiahmi kha kha lio caan ah khan rak chuahpi sehlaw mipi nih kan rak cohlan khawhmi thil kha rak si lo. Thaizing kiptuh men ah, hmaithla men ah, kum khat hrawng men ah, dih ding men ah ral kan rak doh ning kha a dih ding ah kan rak ruah. Le cucaah cun biatak tein kan ral dohnak kha khati khan kan hon kalpi zeipaoh kha emergency in thil kan hon kalpi tikah nihin ni ah a liam cia caan ah khati khan rak si hlah sehlaw cu bantuk cu rak si sehlaw ti i kan hon vuivaimi tete hi cu ruangah khan a rak si dih. Le cucaah cun nihin ni ah kha a liam cia caan thil kum khat kum hnih chungah kan ruah ning in thil a kal khawh lo tikah kan dirhmun kan zoh tikah thil sining kan ruah ning in a kal lo tikah sau deuh i ral a do dingmi dirhmun plan neih kan hauh caah khan atu lio i one command le one budget a herh khunnak kha a hon lang chin lengmang. Zeicah cun atu ning i kan mah le sining cio in pengtlang cio dirhmun in maw ralkap taktak dirhmun si loin ral kan hun doh cuahmah te tikah duhsah duhsah in kan thazaang a der kho, kan lung a dong kho. Atu zongah hlan lio i lungthawh ka lio ahcun khuate kip ah minung a simi paohpaoh, mino a simi paohpaoh CDF an rak si dih kha. Asinain atu ah Malaysia khoika khoika an phak tikah ahohmanh nih kha hna pawl kha kal hlah ti khawhnak nawl kan neihmi kha a si lo. Le chim duhmi caan a hon rauh deuhdeuh tikah kan ral doh ning kha lam hla deuh tiang hei kal kan hauh cang caah khan cu hlan i kan khurkhuruahnak bantukin thaizing kip tu bantuk i a dih men ding kan tei men lai timi khurkhuruahnak in ral doh kha a ngah ti lo, a si kho ti lomi kha si. Cucaah cun ṭha deuh in, rem deuh in, ningcang deuh in kan i sersiam a hau ti kha aho paoh nih khurkhuruat deuh paoh nih ruah a si caah khan atu i kan herhmi pi kan hon aumi kha a si. Le cucaah cun khuaruahhar awk zong um lo, duh lo awk zong um lo, a ṭhami kan miphun dothlennak caah a ṭhami a si caah amah balte tu cu zeiti pung zeiti ningcang in dah kan kalpi lai i hmunkhat ah kan i fonh lai timi tu kha kan ruah deuhmi a ṭha bikmi lam kan hawl i kan thil tuahmi ah khan ahohmanh i huatnak um loin daw tein thil a dih khawh nakhnga ding caah khan kan kal ding tu kha a si. Le cucaah cun atu hi tlawmpal te rian chikkhat te emergency rian herh tuk ka van neih caah khan ka bia ka van donghter ta lai i Pu Thawng, nangmah nih ṭawan van la ta law zaangfahnak tein. Si si si. Hika mipi hna hiti bia kan van chim tikah hin zei kan ti lai? Vaurawng nih khan kan tawlrel lai le kan kalpi khawh lai tinak kha a si hrimhrim lo mu. Hika ah kan chim kan rel, hawi kan sawm hna, zeitindah hika kan ral deuh ning, kar kan hlan khawh deuh ning, kan ṭhawn deuh ning si lai ti kha hika kan kan pa le kan sawm hna. A rem lo ngaimi zong an um ko, kan thei ko. A rem lo ngaimi i kha pawl a rem lo tuk i a chiami bel tu kha cu zei bantuk khua nam rawhnak kha cu kan thei ve lo. Asinain ral tei nak ding ah cun kan ṭhawn deuhnak a simi lam kha cu Kawl cu thil ṭha si ko lo maw ti kha nan hmuh ning zong kha rak chim cio ve u law kan tei khawh deuhnak ding si si ahcun zei bantuk lam zong kha kan zulh deuh, pakhat kan thlak deuh zong ah zei kan ti lai, zei khom si ah kan tei deuhnak ding si si ahcun a sang deuh i rianṭuanmi zong kha a niam deuh i kan i ṭhum zong ah thil ṭha si ko lo maw ti kha ruah khawh cio ding kan hei ruah. Tuanphung ah kan nupa hna nih an rak kan chim tawnmi cu pa farual hna tuanbia kha kan chim tawn le thing thingtom thing kha pakhat cio pakhat tein an khiah a khiahter hna le a kiak kho, pahnih in a khiahter hna le a kiak kho, pathum in a khiahter hna le a kiak kho, a tom a tom le a khiahter hna le a kiak kho lo timi kha na thei nan thei ve ko lo maw? Biak ku le yang yang makha tuanbia kha a kha bantuk phun kha a um tu ning si. Lungrual te i kan na fun deuh kan na tom deuh cun ral tei deuh nak ahcun kan ṭhawng deuh hrimhrim ti kha cu vei kei hi catang kai lo siang kai lo ka si le keimah hmanh nih ka tuak kho han cu mipi nih hin cun nan tuak kho viar lai ka zumh le kan ṭhawng deuh hrimhrim lai ṭha te i kan funtom khawh in one comment tang i kar kan hlan khawh si si ahcun kan ṭhawng deuh hrim lai ti kha hmuh khawh si. Le zei khom sia hika Pu Mawi zong nih van chim bang khan Pu Ṭhat hi a line ṭhat ahcun van lut te lai, van luh khawh lo hra si le vai ah hitin kan van kal chung ko lai i Biakku hla van kan sak piak ta, Biakku nih hla van kan sak piak sa an ti lengmang le nangmah caan van si seh. Hello, Pu Mo, oh, Pu Mo ka ti cang. Kan i chang peng na Pu Mo ye ka van in pal, sorry bak Pu Thawng. Kai lawm tuk le tui ka rak sak ding mi cu Khrihfa hlabu 136 Thisung timi hla te kha si lai. Pathian nih a ti. Maw khuaruahhar tiva a luang a kan khamhbawi chungin van phak tiangin ka hla ṭha cu thi sung khetmi a si. Thil khawh lomi ka sualnak nih a ka ṭihter lai lo. A sung thi a chuakmi thawngin ngaihthiamnak ka hmu cang. Maw khuaruahhar tiva a luang a kan khamhbawi chungin van phak tiangin ka hla ṭha cu thi sung thletmi a si. Zaang a dermi ka pumsa nih zawtnak kha tong hmanhseh, hi thi chungah ka din ahcun lungdai in ka thi lai. Maw khuaruahhar tiva a luang a kan khamhbawi chungin van phak tiangin ka hla ṭha cu thi sung thletmi a si. Van phak tiangin ka hla ṭha cu thi sung thletmi a si. Ka lawm Pathawng. Na lawm tuk, na lawm tuk biak ku. Hi hi rei ah zingka tein iang iang hi hla nam bang kan sak piak tawn hin cun kan lawm kho tak lawm kho tak. Iang iang kha rei ah bia ka van hal dah tuah lai. Ku ṭha te hong lut kho rih lo le. Bia ka van hal ta tuah lai. Rak vei ah CDF ah khan training na rak tuah bal maw? Zeican thla training na tuah? Mm. Rak tuah. Zeican tiah cun ai zeitik thla si October thladong in October thladong lei in kan kai le November pia kan va dih le November dongh lei hrawng kan dih le thlakhat fai thlakhat a tling deuh la no na te ni 20 le a thlakhat hrawng sa ko. Mm. Thlakhat. Kha khan vei nan cawng chih maw? Khati i Kawl holh cun bengya be hrawnghrang le tri te ta hrawnghrang kha hei si la le vei nih Hnep nai hnep lo. Hnep nai hnep nan ti maw kha? Ma kha si la le ka van hal duhmi cu kha chungah khan khi ral tuk ning cang taktak tike sitsin i ral tuk ning cang kha nan cawng manh maw kha chungah khan? Oh, cawng. Tahchunhnak ah ral nih an kan doh tikah ral hi zeitindah ambush khamu kan kan lam kan tuah la timi kha tha tein vei ma lo in pung in kan suai le tha tein kan cawng ko. Vei ah khin teh tahchunhnak ah atu khi mitthlam hei suai ding ahcun tlang pakhat ah khin ralhrang pawl an um. Amakhat tlang kha laknak ding ah nan nih phoih cuka cun nan kal la nan nih phoih cuka cun nan kal la hei ti bantuk pawl khi teh teke in vei in nan kiu hna nan lawn maw? Lawn e lawn tuk. Vei makha cu tahchunhnak ah ralhrang kha tlang ah um hna sehlaw cuka cun khoi khat lei kha zeitindah an rak kal la le khat lei nih zeitindah an rak bawmh hna la timi cun zan ah hin si kan chuak tawn le mah kha kha pei ma lo bakin let tuai ka ti la chu ti gol gol hol ka hmang lengmang ko le ka ruat thiam lo. Tuai bakin khan kan kal zan ah mu zan dei lei Kawlram lei suimilam cun dei lei pahnih hna khan kan i muthut lio khan bom hna an van kan puan hnawh le kan training kai lio cu kan i a kan ihnak lu cung a chak lei deuh te khan bom an van pual kha khan cun thawh lo nga lo kei kha kan training kai lio kha i nu khi khan dang te inn inn dang te an kan chiah cu mu kan nih kha inn cungah khan a inn chungah khan ihnak kan ting ti lo le inn tang thi ti ti thut i lu ai tor kho mi ah khan an kan iter le voi khat cu hman hmawh tuk khan rang tuk in ka tho i bom zam pual kan lau tuk cu mu ka van tho ka ti zon ah ka cal kai su ma han a ran nak in te i bek cu tim cia te bak in chia si cu mu kan bek he cun thing meithal ang kan seih piak mi um na kei le bang ka ca keimah hi ka chan hrawng bak khi a lian pi rit taktak min ka seih piak cu cu ka khan a rannak khan te se kan va kal le si biakun ah kan va phan cun zan pahnih hnu cun he chat thong nei lo bakin an kan kalpi le nu pawl kan ti ca eh ama ta khan a ka chim duh mi cu mithmu tong bakin khan ral nih ka tlang um hna kan mah lila kan mah chung mi lila training a kai mi lila zong hin khan cheukhat kha an rak kal le kha kha zeitindah kan i ton kan i ton tikah zeitin kan i pel la hei te bantuk pawl tiang in khan tha tein khan kan cawng ko. Eh, si si tha tuk. Makhate ka van hal hmasa ta nak cu vei si. Kha training tlawmpal na ngeihmi chung na hawikom le zong na hmuhmi hna chung siseh nangmah tlawmpal training na ngeihmi chung khan atu ah khin Kei ah van na fonh deuh u si law kan ṭhawng kho deuh ko lai. Cun atu ning hin kan ṭhawng deuh ko kho ko men. Vei ah hiti te i vei kan rak kah cio kan rak doh cio cun timi kha nangmah nih na hmuh ning te ma kha chimter ka van na duh le zeitiang thla training na kai timi kha ka van hal ta nak se. Ma kha atu i kan chim cuahmah mi zawn hi nangmah nih na ruahnak te van chim ve tuah na hmuh ning te ka si ve ko lai. Kan nih ka chim cia lengmang bantuk in khan hmuhtonmi ṭuaihcung ka ti la cu experience zeihmanh kan neih lo tikah khan training va kai top top a van si tikah khan thil thil tampi khi ka chim ahcun kai palhmi tam deuh sual na tein ka hruaitu hi kan biapi tuk tiah ka ruah. Hruaitu hi kan biapi tuknak cu hawi hlei in dong thong tampi i kal dingmi kan si tikah Hruaitu ṭha nih cun a hruaimi kha zei bantuk in dah an um, an lungput zong kha a theih hau. Cun kan bantuk kong ah cun tampi nih kan chim lengmang cu lungrualnak kha biapi bik si ko tiah ka ruah. Kannih ralkap cu kannih kannih lei ralkap cu kannih hriamtlai phu cu nai Ukrainian rak ṭhut zongah khan zeidah thazaang ka lak tuk ti si ahcun annih cu phu tampi ah an um na tein ral biatak tein van doh ahcun lungrual taktak bakin an kal kho. Mah kha cawn awk kan tlak tuk hringhran. Kannih kannih Laimi cu ka ti ko la kannih Chinmi cu uh, holh holh khi kan i dang viar ruangah khin kanmah le holh cio kan ṭanh hna a tlangpi cun le kan uh, kan i lungrualnak ding ahcun ral kan teinak ding ahcun lungrual hau le cu lungrualnak ding ahcun caan tampi pek a hau. Mi nih a ruahnak pakhat a ṭha ko mi zong kha kan vai i hrawm duh lem lo. Zei hi dah keimah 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 ka chimmi le keimah ka idea mu keimah nih ka tuahmi keimah timi lungput khi keimah tinak khi kan thlau khawh lo ruangah khin mi mi nih thil ṭha an tuah dingmi kan vai hrawm kan vai hrawm khawh dingmi kong zong khi kan i hrawm kho tawn lo. Mah ruang hin ral tampi teinak hnga ding zong ah kan tei lo. Ral cu tei peng cu a phung cu si lo. A ruang cu anmah lei zong nih kanmah nih kan doh hna anmah zong nih kan doh ding si anmah lei lawng te va tla hna seh law va sung hna seh timi kha cu a phung si lo. Ral doh lio kan si tikah kanmah zong kan sungh caan um ko la. Asinatein kha kan sunghnak hmun ah khan zei hi dah kan lungrual lonak si timi kha tampi in cawng usih law. Cun hi kong ah hin tahchunhnak ah Hakha CDF kan um, Thantlang CDF kan um, CNA CNF kan um, PDF zong sna seh CNDF a tampi kan um. Mah hi a tampi mi hi a cheukhat cun a cheukhat cun kan kan i lungrual ko ral kan to kan i lungrual ko kan ti ko na tein kan lungput dakaw cakei le uico kan lawh cu ti khi kan leng palang cun kan kan i kan i kan i daw tuk ko ai daw tuk mi kan lo. Anmah nih an chim an an i daw ko lai e tein anmah nih an chimnak ah cun ral kan doh zongah kan doh ṭi ko timi tuk pawl khi an chim ko na tein kan lungput in khin kan tuahsernak in Chikkhat te va langhter hmanh seh kan lungput kan i thlen lo ahcun zeitik hmanh ah lungrualnak taktak kan phan kho lai lo. Falam nih Falam kan ṭanh la, Hakha nih Hakha, Thantlang nih Thantlang te bak in kan ṭanh lai le a zeihmanh kan i zei ka ti hnga kan i puruk kan i kan i puruk kan i kan i funtom kho la lo. Mah ca khan a biapi tukmi cu kan lungput hi kan thlen hau tiah ka ruah. Kan lungput midang nih thil ṭha a tuah khawh, midang nih thil ṭha a hmuh i midang nih hi a ṭha la ti i a ruahmi si khan cun pakhat zong nih cohlan piak thiam ve, van i hrawm thiam ve khi kan herh ngaingai. Atu ahcun kan nih cu midang nih thil ṭha an hmuh ko zongah min ṭhatnak hi tam tuk hin co kan i tim tawn hna le keimah thawk in mah hi nih hin thil tampi tei hnga ding tluk in a kan teiter kho lo tiah ka ruah. Cucun kan ralkap vialte, hruaitu vialte nan biapi tuk, kan ram caah nan biapi tuk hringhran. Zeidang vialte nak kan ral a domi hrimhrim nan biapi tuk. Kan pu le kan pa le vialte, kan hruaitu lutlai vialte nan biapi tuk hringhran. Ka ralkap ka hruaimi hi zeitluk in thla a lungthin ah hin hi kong ah hin zeitluk in thla ka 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 khahter khawh hna la timi kha i chia hna usih law keimah ka ṭha bik, keimah ka thiam bik ti si loin zeitluk in thla kan ṭuan khawh la, zeitluk in thla kan tuah khawh la, hi ka tuahmi ah hin keimah lawng nih thangṭhatnak co loin kan dihlak in kan tuahmi zeitluk in thla kan dihlak thangṭhatnak kan co khawh la ti tiang in khin a hme bik in a ngan bik tiang hin hruaitu upa eh hruaitu nan biapi tuk. Cucun hruaimi zong nih a kan hruaitu nih a kan chiahnak hmun ah khan fawinak chim cun vuivai lo tein kan kan nunnak kan i pe vek vek, zei thil kan tuah hmanh ah hruaitu upa nawl ngai bu te le mithmai zoh bu tein kan kal ahcun mah nih khan thil tampi a kan ṭhanchoter lai i a kan teiter la tiah ka ruah. Cun a kan dihlak tein kan ṭang hna lai le hmailei cun kan a tei zong kan tei ko hna lai. Hinak cun van i lungrual deuh hna usih. Kanmah nakin kan kanmah nih kan ram kan dawt lo ahcun kan chim lengmang bang in hohmanh nih miphun dang nih an kan dawt piak lo tu a lang thluahmah ko. Kanmah te kan dir lo si ahcun khuazei mi hmanh an dir in an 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 chuak la lo. Mah ca khan kanmah tein kan ram caah ṭuan hna usih. Lungrual tein minung pakhat nih thil ṭha a hmuh tikah, minung pakhat nih thil ṭha a tuah tikah va hrawmpi thiam hna usih. Thil dangdang kanmah le kan idea cio zong pakhat le pakhat i khi i share nak, pakhat le pakhat i chimhchawnhnak hi nei tam hna usih law ral cu kan tei ko la timi kha van chim ka duhmi si. Pu Thawng kai law na ka halmi zong chim kho lo. Ah, ṭha tuk, ṭha tuk. Eh, kan lawm tuk, kan lawm tuk. Ṭha tuk na van chim khawh, kan lawm tuk. Ya. Pu Mawi na bia kha a dih deuh rua lo hlah maw? Na bia zong kha a herh na ti cun van peh law khan nangmah nih khan Pu Cung te zong he kan hnu zan na ti bangin a hung lang kho tu hi. A hon ten, a hon ten khawh. A ten kan ti kha. A hon ten ta. Nangmah caan man si seh lo. Ah, ka bia kha van dih deng ko, sau ka van pe lai lo. Okay, a dang deuh tu kha van pe. Ka chim duh bik mi kha a tlangkawm ka duh mi cu tuzan kan au mi hi a si kho maw? Mi tampi nih a si kho lo an ti. A si kho mi si. A si kho. A duh tu kan si ahcun a si kho. Kan duh lo le kan siter lai lo. Kan duh si le kan siter khawh lai. Kha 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 kanmah cung lila cio ah khan aa hngatmi kha a si. Le cucaah cun a bik in hmunkhat te ah kan kal khawhnak hnga ding kha cu ahopaoh nih kan duh ahcun kha lam kha kan hawl cio awk a si ko. A duh lomi cu amah nawl si ve, a zeiti ti awk ṭha lo le maw? An duh hrek lo ahcun an duh lo ning khan um kha hau ve ko lai. I a duhmi vial kha kalṭi kha hau ve ko lai. Kha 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 kan dirhmun kha a donghnak ah kan phak dingmi cu si ko. Kan duh cio ti ṭung, kan duh ko kan ti ṭung i si khawhnak lam kha kan hawl cio ṭung lo ahcun a duh lo bantuk he kan i khat ko lai. Le cucaah cun kan dothlennak hi kanmah Chinram pumpi, kanmah Chinram chung lawng in atu hi a tlangpi in khaikam in a chaklei hrawnghrang in dawh kan kan i kan i tuak ko i ramri taktak ti lo cu Sikain time hmanh khi Kalaymyo hrawng hmanh khi kan hei huap kho nai sai lo cu. Atu kan dirhmun in zeicahtiah cun Kalaymyo hrawnghrang cun ralkap dang dawh an tor cu an khat cu kanmah Chinram bi te ah khin dawh atu kan dirhmun te hi kan hei ruahmi khi si ko cu. Cucaah cun Kawlram pumpi ralteinak caah khan zeitindah kan cawlcangh lai, zei bantuk dah a biapi timi taktak kha a herhmi kha si. Le cucaah cun A ngaingai taktak ti lo ahcun ral ral van i doh taktak i suimilam pali panga chung hi batak te ral i doh taktak ahcun zeitluk dah phaisa a dih timi tiang khi ruah ruah ding khi si. Le cucaah cun mipi lei kap nih thazaang kan pek lomi bu paoh cu mi zeihmanh an ṭhawng kho lai lo timi kha a fiang. Mipi nih kan cohlan lomi bu uh, bu paohpaoh group paohpaoh cu an ṭhawng kho lai lo a fiang. Asinain mipi nih kan cohlan khawh deuhmi bu paoh cu an ṭhawng lai. Mah khakha a fiangmi kha a si. Zeicahtiah cun dothlennak cu phaisa lo in tuah khawh si lo. Aman a fak tuk kan ti lengmang mi kha a si. Le cucaah cun mipi nih hihi siseh kan timi cu hihi ṭhawng hna seh, anmah hi kal hna, anmah nih kan hruai hna, anmah hi dirkamh hna usih kan timi bu paoh kan ṭhawntermi bu paoh kan ṭhawnter khawh hna. An dinfel ve ko ahcun, an tlak ko ahcun. Le cucaah cun tutan ah mipi lei kap zong kan biapi taktak. Krong lei kap i kan ralkap pawl lawnglawng nih khi lawnglawng nih an ceihkhan lai kan timi le an tuaktan lai kan timi khi a dik. Asinain an ceihkhan lai i an ceihkhanmi kha anmah duhning paoh le serem ning cio paoh an ceihkhan i an i remh khawh lo ahcun a remhtu ding mipi kan si lai. Mipi kan si ding si. Mipi kan ralṭhat ding si. Taktak ti lo ahcun mipi nih kan duh lo kan timi cu kan duh lo kan ti ngam bak ding si. Nannih cu kan in dirkamh hna lo kan ti ahcun kan ti ngam hna ding si. Cucu cu mipi thinlung put ah khan Kawl holh cu van hal ko si kan piat ta bak a hau. Nihin ni tiang kan piat ta lo tuk tikah kan dothlennak ah kan piat ta lo tuk tikah thil tampi a rawk. Cucaah cun mipi lei kap zong kan piat ta a hau. I kan biapi tuk ve. Ramleng mipi hrim kan biapi tuk ve. Ngaingai taktak ti lo cun phaisa lo ngaingai in dothlennak tuah hi a min men cu tuah a si lai nain an ṭhawng ahohmah an ṭhawng kho lai lo phaisa lo in cun an kal kho lai lo. Cucaah cun mipi hi a sasawh in zei rel lo tuk in i um hlah usih. Mipi hi zei ah i rel ve usih law a dikmi bu, a dikmi ṭhithruainak, a ṭhawng dingmi ralkap bu kan dirh khawh nakhnga ding caah Krawng lei i kan ralkap pawl an lung aa rual a biapit bantuk tein mipi zong kan lung aa rual i kan aw aa khat a si si ahcun a ṭha chinchin lai. A ṭhawngmi bu kan dirh khawh taktak lai. Mipi lei kap i kan aw aa khah lo si ahcun krawng lei zongah aa khat kho thlu hlei ai lo. Cucu si. Cucaah cun ramleng mipi zong hi kan biapi tuk kan aw aa khah a hau. Community le Khrihfabu hrimhrim pumpak cu kan i control kho lai lo. Asinain Khrihfabu kip le community kip cu kan aw aa khah a hau. Kan lung aa rual a hau. I hi Khrihfabu le community nih siseh kan timi cu kan dothlennak ah hin ralṭha tein kanmah nih policy kan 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 suai lai lo kanmah nih cutin khatin kan ti lai lo asinain kha nan dirṭi nan i fonhṭi kan duh nan i fonhṭi lungrual te a dirmi paoh Khrihfabu le community paoh nih kan in dirkamh hna lai tiah kan ti ngam tiang kha a hau aa duh lomi paoh cu kan in dirkamh hna lo hi ti tiang hmanh khi mipi lei kap nih kan aw kan chuah ngam khi a herh te lai. Cuti kan tuah ngam mipi lei kap ah ralṭhatnak kan neih ve a hau lai. Cucaah cun hi one budget, one command le one budget kan ti lengmang mi hi Chinland Council an dirh khawh ahcun a lulu in a ra dingmi khi si. Asinain hi Chinland Council dirh khawhnak level tiang hrawnghrang ah hin a biapi tuk cangmi cu atu mipi lei kap i zeitindah kan dirkamh hna lai timi kan i fian kha a hau. Cucaah cun za za rumro in krong lei krong lei kan ti dingmi a si lo. Mipi kan hi zeimazat cu man kan nei ve, nawl kan neih ve awk si, kan i thlak ve awk si ko. Ti kha kei cu keimah pumpak ka dirhmun le ka ruah ning kha ka chim ve caah a palh na palh nan ka ti si le nan a palh nan ka ti ko lai. A dik a timi nih a dik nan ka ti nan timi kha si ve ko lai i atu kan chim bantuk khate kha si caah ram mipi hi kan lung aa rual a hau, kan aw aa khah ve a hau. Krong lei rumro kha cutin khatin an ti ning paoh ti si lo mipi lei kap zong nih hin kan duhmi atu i kan au ning bantuk te hin nan i fonh kan duh hi hmunkhat um kan duh hi hmunkhat i a ummi le aa fonhmi ṭha tein i tong u law meeting nan tuahmi vialte i tong law ṭha tein i fonh u law um ṭi u ṭuan ṭi u cucu kan in dirkamh hna lai timi kha mipi lei kap nih kan aw kan chuah ngam ve ding si ti kha kei cu ka aupi mi kha si. Kha cu vial si seh law Pu Cung te seh kan van in capo kan van in capo lengmang le vai ah capo zong he ca caan ah van i capo zong ca tha ve la nangmah zong van tawng ve phot law tutan kan au mi kong ah mawh a kan phurh mi zong an um kho asinain kanmah nawl tein au mi kanmah nawl tein au mi kan si kanmah nawl tein tu nangmah nawl tein nangmah idea nangmah na ruah ning bak kha van chim ve hnik la tutan kan thil kong en Elo siseh law ka van i lawm. Uh, ruah mah le ruahnak cio cu si ko i amah belte cu aho hlei kha kan va thei hlei hngal hlei ti kha um lo nain kan dothlen ning zoh tikah uh, hruaitu tete maw kan santlai lo deuh maw hruaimi maw ti bantuk tete zong khi van ruah ding khin um ngai. I cu chungah cun uh, keimah lawng khua ka ruat ve tawn lengmang le mipi zong nih hin theihthiam ve ngai a hau rua ti ka ruahmi cu atu kan dothlennak ruangah hruaitu a si bal lomi mah ṭante a ṭang ve ciomi kha phaisa kawl ah a ṭhahnem ai ti bantuk phun khan hruaitu tete ah minung tampi kan van i chuah cio hna kanmah cio zong kan va si ah kha bantuk hrawnghrang tete nih khan uh, zei kan ti la Saya Van Ram Uk bia kan i hlan ahcun khuaruahnak lei ah a derthawmmi tam lak te kan i tel. Atu tan i kan ral dohnak kong i ramleng i supporter ai timi tampi lakah hin kha bantuk tete minung tampi kan i tel tikah khuaruahnak lei ah thazaang a dermi tampi kan um tikah cu pawl minung nih mipi kan van in hruai hna tikah atu hi zeimawzat cu khi lungmawng ruat khi lungmawng phut in kan um viar. I hi zong hi kan mipi nih van theih dingmi cu aw khuaruahnak lei ah a derthawm ve hi teh ti khi nan kan theihthiam ngai cio a hau kanmah cio zong. Cucaah cun tutan ah hin uh, kei cu kan pastor te tampi nih vaurawng ah hin bia in kan chimh cang i kan teinak taktak cu Bawipa si lai Bawipa nih a kan teipiak lai ti kha ho paoh nih kan ti ciomi a si. Atu ah hin ka thinlung ka ruah tawnmi cu kan miphun ning in thla cammi kan si. Pathian nih hin duh taktak selaw ol tuk in min Aung Hlaing hna hi cu a hei hmeh ko hnga, ol tein tei khawh ding khi si ko hnga. Asinain atu ah hin kan thinlung put cio taktak hi keimah tein keimah le keimah zong kai tuak ve tikah teipiak ding tlak khi kan si deuh rih rua lo ti khin kei cu ka hmuh ko. Cu ka palh ve khawh men ko. Zeicah ti si ahcun ka ruat tawn le atu bak an Min Aung Hlaing a sung ka khan hei ti ciammam selaw ti khi ka ruat le kan ram vang ṭha ciammam selaw kanmah vaurawng lila zong hi zeitin khin bia kan chim hnga ti hna khi ka ruat. Kan dothlennak ah hin vaurawng um hlah uselaw teinak hi kan hmu men hnga lo ti hna khin kan bia va puam ve kho men. Cu ve bantuk cun CDF hrawnghrang le supporter pawl nih hin kanmah um ve hlah uselaw zei ral cu hme kan tei hnga timi le a dang lawng cio in khati khan kan ot au cio ning ding van ruah tikah kanmah thawng in ti bantuk credit ai cuh viar ding bantuk in lungput kan neih ning van zoh tikah atu a ramleng khuasa pawl vialte kanmah keimah thawk in aho kan si cio hmanh ah kan lungput zoh tikah hin kan tuah khawhmi tlawmpal te khi lian taktak i ai ruatmi phun lawngte minung tam tuk kan hung chuah tikah cu bantuk lungput cu Pathian zong nih teinak a kan pek ding ah hin kei cu a phu zong a ka ruat lo a kan pe rih fawn lai zong ka zum lo atu ning te hin cun keimah ka zumh ning te si ve caah cucaah cun kan thinlung put kan i thlen cio hna lo i kanmah le kan ṭanhmi cio kanmah le kan khuaruah ning cio a ṭha bik ti bantuk i kan ruah cio chung paoh ahcun kan mipi zong nih an tuar rih lai kan pasal ṭha hna kan nusal ṭha hna zong nih ceilak an tuar rih khawh men ti hi kei cu ka ruahmi si i ramleng hrawnghrang in a taktak ti ahcun tlung ve cio hi ko hi ka hrawnghrang i au cio mi kan si ahcun tlung ve cio hi ko ram tangah zeitluk in dah an tuar taktak ve cio timi khi va tuarpi taktak hna usalaw kei cu ka tlun ve caah khan ka theih. Cucaah cun cu kan tlun hnu cio ah anmah dirhmun i van i dir ve tikah khin kan biachim le kan holh rel cio le kan khuaruah ning cio zong hi kan ṭhumh thlak deuh men lai ti khi ka ruat. Cun a pahnihnak ah kanmah le kan ṭanh ning cio atu bak ah hin kan seihkuzin cio ti usalaw kan chunmang cio hi Pathian nih cungte na chunmang hi tlung hnik tling hnik seh kan tlinter piak la ka ti ciammam selaw thaizing ah ai chir colh ding ka si men lai. Cu tluk cun ruahnak fami minung tam tuk kan um. I kan chunmang hmanh i tlung selaw ai that thlu ding hmanh kan si men lai. Cucaah cun kanmah le kan hmuh khawh zawn tawk cio level tete lawng i khua a ruatmi minung nih fak tuk i bia kan chim tikah kan mipi tampi kha an thinlung kan zawtter cang hna tu hi. Cucaah cun a ṭha bik ko hnga ti kei cu ka ruahmi cu kan hnulei ah khan Chinland Club tlang aunak ah Reverend Thawng Ling Mual Hlun he amah bia chim lio ah khan kei zong an ka sawm ve le ka timi cu crusade camping ca ding ah cun Pu Zing Cung zong nih hin kan ralkap hna cu an sawm ve ding cu si tiah amah um lio te ka timi si. Amah belte cu ram le miphun kong te hna i atu bantuk i khua kan ruat lai ti ahcun a ruahnak hna na hal ve ding khi a si hnga tiah cucu kei ka ruahnak si tiah amah kha zapi hngan te ka, ka timi si. Cucu ka lungput tak zong khi si. Zeicahtiah cun an chan chung vialte dothlennak ah an nun a hmangmi minung an um cuahmah ko bu ah kum khat le kum hnih te phaisa hmanh ṭhiṭha a tho tuk lem lomi zeimawzat phaisa a va kawl menmi hrawnghrang kanmah bantuk cio nih kanmah le kan khuaruah ning hrawnghrang cio a dik bik a hmaan bik ti bantuk i khi minung nunnak duh paoh i kan hei sawksam ve mi khua ruah tikah khin kan khuaruah ning tampi hi a hau cio kan si zong ah kan thlen a hau cang rua tiah khan kei cu ka ruahmi si. Zeicah ti si ahcun atu ka chim bang khan van nolh ṭhan a si ahcun hruaitu tete ai ti ciomi kanmah cio bantuk hrawnghrang nih kan duh ning khi Pathian nih tlinter ciammam selaw zei ko khi dah kan va lawh cio hnga ti kha kanmah le kanmah zong hi i check ding khi si. Kanmah le kan hnangamnak level, kanmah le kan khuaruah ning level tiang lawng i dothlennak i khua kan ruah chung paoh cu khoika va ral hmanh kan pek la lo, kanmah le kan pengtlang cio level lawng kan um peng ko lai. Cucaah cun kau deuh piin khua ruat kho hna usih law hruaitu ai timi nih cun tuzan ah nan van chim cio bantukin one comment tangah kan um kho lai maw timi te hna hi phaisa thazaang zong herh lo um khawh tuk ding si. Hi hmanh kan um khawh lo ahcun teinak ding zong hi ruahchan len duh hlah usih. Hi ti te hin kan caan va liam cio te ko seh. Zeiti awk thla ti kha i ti ding si ko. Zeicahtiah hi tluk i kan thih le kan loh le kan nu le kan pa nih hi tluk an tuar lio cu amah i ka hi tluk i kan do kan dohmi ralhrang kan do cio kan ti bu hmanh i hmunkhat te khua a sa kho lomi minung cu kan lungput hrimhrim khi a ngai ti ti si ahcun zei khi dah kan va lawh cio hnga mu. Tuan deuh bantukin biachia kha chim hi kai ralrin ve cang cah khan ka va chim ti lai lo i si. Cucaah cun zei kan ti hnga, one comment tang i kan um khawh lo hlan chung paoh cu teinak hi kan hmuhnak hmanh in hmuh lo hmanh hi a ṭha deuh lai ti kei cu ka ruat. Cucaah cun one comment tang kan ti lengmang mi, one budget kan timi tu hi cu a phunphun in budget kong ah hin cun kan dothlennak ah kan pasal ṭha hna nih kan CDF an si zongah kan CNF an si zongah anmah nih a ṭha bik an ti ning khan an ruat hna. Asinain kan miphun hawi kan zoh hna tikah Kachin kan ti zongah Yakhain kan ti zongah Karenni kan ti hna zongah one comment tang an um dih ko hna. Cucaah cun NUGP zong nih atu ah one comment tang kan um hau ti thluahmah si ko. Acu i kanmah Chinmi barawh zat lo te nizan tihni te i hiti bantuk i ral a do ve ko mi nih a kenkip lo i one comment tang hmanh i kan um kho la lo timi khuaruahnak kan neih chung paoh ahcun dothlennak ahcun tlamtlinnak kan hmuh lai ti hi kei cu ruah zong kan i ruah ding si lo tiah ka ruah. Cun one comment tang ah hin ol tein kan um khawh fawn ding si. Kan dohmi taktak kan i fian ko i a ngaite ti si ahcun kan ralhrang doh bak pe kan duh ko cu tiah lungthiang te kan ti cio ko si ahcun one comment tang ah hin olzaang te kan um khawh ding si. Kha olzaang te um kho lomi minung kha cu atu kan dirhmun zoh tikah mipi zong an lung kan dong thluahmah ko lai. Mipi an lung kan dong thluahmah ahcun khoika ti le tlang nan phan in kan phan hlei cio la lo. Cu dirhmun cu kan phan hrimhrim lai. Cucaah cun aho cio kan si zongah lungthum a herhmi i thum hna usih. Supporter kan si cio zongah kanmah le kan khuaruah ning level tiang tete lawng kha a za cem le a sang cem aho hmanh nih ruat hna hlah usih. Cucaah cun dothlennak a tuah cuahmah mi, nunnak taktak a thap cuahmah mi kan pasal ṭha hna nih zeitindah an kan hruai, kan pu le hna nih zeitindah an kan hruai timi zong kha zohchih tein mipi zong nih ramleng ummi vialte zong nih hin kar hlanpi hna usih law one comment tang te ah ṭha te kar kan hlan si ahcun kan thazaang nih a tlut lo hmanh ah kan chim lengmang mi kan biak kan Pathian zong nih a kan umpi lai, teinak kan hmuh hrimhrim lai ti kha kei cu ka hmuh ning si le one comment tang i kan um khawh lo hlan chung paoh cu Pathian zong nih teinak a kan pek lai ka zum lo. Pakhatnak kan um ko a si ahcun san kan tlaih lo zongah kan Pathian zong nih teinak a kan pek lai ti kha cu pahnih ahcun duh paoh i thim cio ding si ko ti kha kei ka hmuh ning le ka zumh ning si ve. Kha sau nawn te ka van chim le herh si le ka van peh ṭhan te lai Pu Mawi kai lawm. Mm. A ṭha tuk. Ah, si, ah, tuzaan ah rak kan zohtu mipi kan chim cang na cha khan hi aho paoh kan chimmi hi kanmah le pumpak hmuh ning le ruah ning cio kha a si. Vau ruang ah hin nang cutin hitin kan chim lai hi kan kalpi lai ti kha si loin kan hon thu le kan hon chuak le kanmah le kanmah zong hi kan ruahnak zong a dang khomi kha si ko. Hi asinain kan thinlung put kan ruahnak kha atu kan ti bantukin a herh bak i One comment le one one comment a herh lo tiah a titu cu zei kan ti lai a herh lo tiah a titu hi cu khuaruahhar khi an si ve ko lai. Asinain a herh ko nain kan tuah khawh rih lo bia a si, kan i zuam a hau timi thinlung puttu in cun ahopaoh kan kal hi a biapi taktak. Asilo si le zei bantuk dirhmun lam dah kan zawh lai, zeitindah kan ser khawh lai timi kan i ceihmai dingmi kha cu kan ruah dingmi tu ko cu khuaruahnak dik a si fawn. Asinain one comment hrimhrim a herh bak lo tiah headset tiah kan aupi ve a si si ah khan cun kha kha cu amah dirhmun a si ve caah khan pumpak a dirhmun kha si. Asiahcun atu ahcun yang yang le biakku kha nan hon lang kho dek maw? Eh si. Pu Thawng, Pu Cung te chimmi, keimah chimmi zong siseh, van comment van tung tat van van tuak van tuak ve la zeitin ka nang van chak chuan hna na duh mi na duh lo zong hna kan chim mi um maw na rem lo zong hna? Ah, vei ah kan nan van chim cio mi kha kan duhnak kha ai khat pah in kan van um caah khan van van chim awk kha a um tuk lo. Amah bel tu cu ai kalhmi van ṭhu ṭi u si law kha khan cun van ṭha ngai hnga tiah ka ruah i ai kalhmi kan um lo le Pu Cung te kha na van ready ko ahcun van peh ta duak tuah law ti ka van duhmi cu atu na van chimmi chung lila khan van peh tuah law ti ka van duhmi cu kan doh bakmi cu Min Aung Hlaing kha si ko i kan ral cu pakhat bak si le atu ah Chinram chungah kan zapi te i one comment tangah kan um khawh dih rih lo hmanh ah a um kho mual tel zeiruang dah kan van um khawh kan van um ko lo fawinak cun cun atu hrimhrim zong ah hin hi one comment phun hi a rem bak rem lomi an um a duh bak duh lomi an um cucu zei ruang ko ah thlasi hnga timi khi na hei tuaktan khawhmi um men maw um el maw kawl holh in a tling deuh hlah maw tungtat chiat ti tu man lau si ti nangmah nih na hei tuak ning cang ah zei ruang ko thlasi hnga timi kha a du na du a dang zong ka van pe chih ko law. Hello, a zei dang ruang ti awk zong cu um lo le tu ka chim bang ka si ko ee. Biafak van chim hi ka van i sum cang caah khan si le khuaruahnak le a derthawmmi kan si caah khin si ko. Kan mithmuh le kan kuttongh a si ko mi cu kan kiangkam ah tainta kan hawi le dang vialte one comment tang an um hnu ah zeitluk dah an ṭhawn cio ti kha kan hmuh cio dihmi si ko. Cucaah cun khoika hmanh ah atu bantuk raldohnak kong te hna i one comment te hna tang te hna i khua kan sala timi a uar lem lomi hi cu a ngai te ti si ahcun mah credit hrawnghrang a va kawlmi maw asilole hmailei ah zeital benefit va um ve sual la maw ti bantuk tete a bawhmi sawsawh kan si ko ngai te ti ahcun teinak tak i ai celhmi zong an si lai lo ti kha fiang ko tu bantuk hi cu. Cun atu bantuk ah ramleng supporter kan va si pek hna zong ah aho kan si pek zong ah cuti ka ti te keimah zong kai ti chihmi si ko. I kha bantuk tiang lungrualnak hna a duh lomi khi cu teinak takin mi sport duhmi zong kan si lem la lo. Kanmah popular nak ca men ah mi khi atu zong ah hin mu kei cu CDF pawl an dirhmun zong CNF dirhmun zong zeimawzat pi ka theih ko. I atu one comment an duh dih ko cu atuan a hrawktu nai ramleng dawh kan si hna cu ramleng mi supporter pawl zeicahtiah cun an kan ṭih ve lo awk ṭhat lonak cu atu bantuk dothlennak ah cun phaisa thazaang a biapi tuk. Phaisa a kawlpiakmi minung kan si hna tikah kan bia kha an duh na lo tein an ngaih cu. I atu ah ramchung taktak i ral a do taktakmi kan pasal ṭha pawl nih cun one comment tang te um si ti an duh dih. I atu ah hin kan miphun zong cu kan sifak ti tikah sifak zong kan si ti lo. Atu ah hin miphun le ram caah ti te ah thlakhat ah dollar 100 te hi rian a ṭuanmi nih ṭha tein pe kho taktak usih law ti a nung lo taktak mi khi si. Ol tein kan mipi hi kan cawm khawh tuk hna, kan ralkap hi kan cawm khawh tuk hna. An dihlak minung thong kua hra hmanh si hna selaw a cawm kho tuk ding khi kan si ve ko. Cucu ramleng mipi zong nih kan buai cuahmah mi kan ral kong zong ah hin a hruaitu te nih an kan hruai ve ko la le kan nih kan rian te hi cu kan dothlennak caah kum khat ah 1200 tal 1500 te tal hi cu ka thawh ve ding a si ti te hi lungput hi nei kho cio ve usih. Cucu mipi lei kan rian. Cun hruaitu hna le a do taktakmi hna kan ralkap hna an rian cu zeitindah ral kan tei khawh ve lai ti kha One comment tangah zeitindah khua kan sak khawh ve la ti kha an nih rian si ko. I atu zong ah hin a taktak kan ti si ahcun ram chungah ral atu taktak mi hna cu atu le bang ahcun one comment te um hen duh dih ko. Ram leng hrawnghrang i van chim deuh ahcun kan bia fak sual lengmang la le hi zei kan ti la popularity a uarmi tuktak hrawnghrang nih duh paoh i kan chim ruangah khan hruaitu nih le kan si ṭung hna le kha pawl bia khan kan el ngam lo ca si. Hi pawl zong caan sau kan kal kho la lo, zoh bak hmanh a rau la lo. Zeicahtiah cun dohnak taktak i nunnak he a domi minung nih one comment i kan kal lo a si kho lo ti kha CDF vialte nan chimmi si cang ko. Cucaah cun ramleng pawl belte an kan ṭih ve mi cu phaisa thazaang a bawmtu hna kan si caah ramleng zong kan lungfim ding si cang. Cun kha bantuk i one comment te hna a duh lomi a phuaisi paohpaoh cu keimah ka ruah ning ah cun zoh te hmanh u, tu kum chung hmanh kan awk lai lo. Mipi zong nih phaisa an pe lai lo, kan tho te lai lo. Zeicah ti si ahcun mipi pei an lungfim tuk cang ko cu. Kha bantuk hruaitu pawl nih hruaimi paoh cu khoika hmanh ah khi teinak kan hmu lai ti cu hohmanh nih zumh si ti lo. Cucaah cun kha bantuk hrawnghrang kan dirhmun kha atu na van ti bantuk in aho aho nih an duh le duh lo ti kha ka thei lo. One comment tang te hna i um a duh lomi minung kan si chung paoh kha cu hi bantuk dothlennak zong kei cu kan i tel lo ding khi si ti ka ruah ko cu. Zeicah ti si ahcun mihrawktu menmen a ngai te ti si ahcun mi nunnak, mi thisen zei ah a rel lomi bantuk khi kan si. A ruang cu thisen le nunnak a pe taktakmi hna nih hmunkhat te ah zeitindah ral kan doh lai, zeitindah kan tei lai ti an ruah cuahmah lio i hmunkhat theng nan kal hau lo ti bantuk phun i a rak au vemi kan si chung paoh khu cu mi nunnak duh tawk i zeirel lem lo i a sawksam sawsawhmi bantuk ah khin kei cu ka ruah ko hna. Cucaah cun a ngai te ti si ahcun neihchiah thazaang nih kan tlinh lo hmanh ah hmunkhat te i lungrual te i kan ṭan cak bak ahcun teinak kan hmu ko lai. Kan chim lengmang hau nan chim lengmang mi lungrual cu teinak a si tiah kan ti lengmang mi si le one comment kan ti lengmang mi cu lungrualnak tinak khi a duhnak kha si ko. Kawl ralhrang hmanh nihin ni tiang i an awk pengnak hi zeidang si lo, one comment tang an umnak si ko, one comment tang an um ruang si ko. Atu hmanh khi one comment tang um kho hna la si lo, anmah le anmah kan dih cang ko lai. Cucaah cun Kawl ralhrang hmanh hiti an ṭhawn khawhnak te one comment tang an ummi a si ti kan theih ko ahcun ziah ram le miphun caah nunnak a pemi hna mipi caah hi tluk i ai zuam komi nih cun one comment tang te kan um ko lo. Aho theng nih hong kan comment seh ti khi kan ti duhnak si lo. Hmunkhat te ah a fitmi pa nih i ceih hna seh law hmunkhat te ah nunnak a pe ciomi nih kha hiti te hin kar kan hlang hna lai an timi te kha an i zul kho ko lai. Cucaah cun kei cu ramchung kan pasal ṭha hna an bia le an hla tampi ka theih ve caah hmunkhat te kar hlai kan duh ko. Asinain ramleng mi a kan hruaitu tampi kan in ṭih ve hna. Phaisa thazaang in nannih nih nan kan dirkamh ve caah nan lung kan tlin lo le phaisa thazaang in kan der la ti kan phan ve caah hin kan kan i olok chonhmi tampi um ve ti kha anmah bia bak ka theih ve mi tampi um caah khan hi zawn te hi cu ramleng mipi si zongah hruaitu tete kan si cio zongah hin tlawmpal te kau deuh bak in khua ruat hna usih law one comment tang te hna i khuasak kan duh lo sual a si ahhin cun dothlennak i kan i telnak hmanh hin mah ca te tu ah hin ramleng an rian tuan ko usih law i tel lo lawlaw te khi um usih law kan pa pakhat nih a rak kan cahmi cu ram le miphun ca i na ṭhathnem khawh ve lo zongah khan a poi tuk ah ruat hlah law mi hnahnok tu khu cu si lo te kha i zuam a kan ti le atu ah hin kei cu midang ca i ṭhatnak le kan ram luatnak ca i kan tuat khawh lo hmanh zong si le midang ca i hnahnoktu le mi buaithlaktu cu si hram hlah usih ti kha ka duh ngai. Ka chim cang bantukin thil ṭha tuah hi cu thil ol si lo. Mipi, mifim fim kan timi le mi ṭhawng kan timi hmanh nih thil ṭha hi tuah an i harh. Asinain thil ṭhalo kan timi cu zuding sa ei zong nih duh tawk in hnahnawhnak an tuah khawh. A ngai ti ti ahcun thluak a tlamtling lomi hmanh nih dawhaw buaibainak cu tampi an ser khawh cu. Cucaah cun kanmah te hna hmanh nih hin buaibainak tuah duh selaw tampi kan tuah khawh cio ko lai. Zeicahtiah thil ṭhalo tuah timi cu mi tlamtling lo zong nih tuah khawhmi tuk khi a si caah khan cucaah cun thil ṭhalo kan tuah ve khawhmi le kan lar ve khawhmi hi ti bantuk pawl te hna hi cu a ngai ti ti ahcun lungthin tlamtling lomi zong nan tuah khawh ciomi si ko ti zong khi thei u selaw thil ṭha kan tuah khawh lo hmanh ah kan miphun caah kan van fun deuh si ahcun one comment tang um khawh ding i khua kan ruah khawh lo hmanh zong si le dai te tu khin um u selaw cute nih cun luatnak a kan phakter ko lai ti kha ka van chim duh chapmi siseh law ka chim sualmi zong um si le ka ruat thiam u law kai lawm ei Thawng. Oh, si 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 tha tuk lawm tuk cung te nang bia na van chim ah hin cun mipi zong he an nuam deuh ngai ngai in kan hngal na bia he van ngeih phu te khin an van zei kan ti la an rak na nuam cio kan ti la cu le hika kan mipi hna nai i kan kan pa pakhat simi doctor lei zong nih liamhmung sakhong nawn i chim ko kha. ṭha tein a kan chim ko kha. NUG zong hi khiti ning cung kan kal ah a si kho ti lo. Ral kan tei khawh deuhnak ding ah one common in kan kal hau ti an ti le tu khi an van i siam rem cuahmah i Bunaka zong kha Bunaka kha ṭayin pali an nei i Bunaka nih a hruaimi hna atu lio a hruaimi hna MRDA ti si rua dah ka ti. Anmah zong kha zei ah khi zei kan ti la NUG nih an phioh hna si lo khin khi one comment tang khi PDF tang te i te i one comment tang kan ti ko la chu chung i nai tlum khawh rih lo si si ahcun nangmah tein kal chung ko tiah an ti la amah tiah an ti amah zong nih a chim ko kha Bunaka zong nih cuticun a ṭhawng ngaimi tiah kan ruahmi mu a ṭhawng zong ṭhawng ngai Bunaka hruaimi khi MRDA khi khin NUG zong kha an van fun cuahmah cun hika tuan deuh yang yang van chim bang hin Karen ni khi a phoih in phoih kul reng lo kan um an ti Karen ni khi mu one comment tang an um lam hmun khat te ral an do cu ruang khan teinak an hmu cuahmah ko khi tu khi teinak an hmu deuh an lung ṭhawng deuh deuh an tha cak deuh deuh a khi an lung ai rual deuh deuh cu tluk cun an ṭhawng chin lengmang kan hei ti duhmi cu khata bantuk te khan ka dang hmun dang zong kha an van kal cuahmah mi kha si timi te kha keimah nih ka van peh sau duhmi si le kumawi nangmah nih kha nangmah sinah caan van pek cang. Tu hi Alom. Kan thut kan van thut dungdang hrawnghrang ai caan dih ko te hi nawn in kan ka kan van tui taktak ahcun a dih man kan thei lo le hi si a rak kan zohtu mipi cun ka dang hmun dang tete ah hi atu bantukin CDF supporter team ah rianṭuantu tete zong asilole Chinland Club maw miphun kong ah hetchet tiah rethei taktak in rian a ṭuanmi ṭuanvo neitu zong tampi nan um lai i tuzaan ah kan bia tete ṭha tein rak ngai u law. Tutan i one comment kan timi ah hin aho bu hmanh minfang kan thlir lo. Pacung te nih atu nai chim bantuk khan a ṭha bik in Krawng ah meeting an tuah i an i fonh i an ceih an ceih i a ṭha bik i khua an khan ning kha inn khang kho hna sehlaw ti kha kan saduhthah kha a si. Anih theng nih kan hruai seh, anih theng nih kan hruai seh, anih theng a lu bik siseh kan ti hrim lo. I a ṭha bikmi, a kan ṭhihruai kho bikmi i nih kan ṭhihruai seh law cu tete cun one comment tangah um si ti kha kan nih kan saduhthah kha si. Cu khawh cun hika ah hiti bantuk i kan hon chim rualrual in hin pengtlang pakhat i CDF bu pakhat ca men ah kan chimmi si lo, pahnih ca men ruangah kan chimmi si lo. Kan Chinram dihlak dirhmun in kan chawnh i kan chimmi si ti kha nan rak kan theih thiam piak lai. Mi zei pengtlang CDF zohchun in bia kan chimmi si lo. CNF CNA zohchun in bia kan chimmi si lo. Kan miphun dihlak dothlennak a tuahmi kan pasal ṭha le kan ralkap vialte dihlak dirhmun zoh in kan chimmi kha a si i mi zeihmanh namnehnak aa tel lo, mi zeihmanh cawithlirnak hlei zong aa tel loin a kan ṭhihruai khotu bik nih kan ṭhihruai hna seh law cuticun hmun khat te ah kan miphun hi ral doti u si ti kha kan saduhthahnak kan rak langhtermi kha a si ti kha cute cu van chapchuan van fenh ka duh i thaizan lei ah atu bantuk kan ceihmi hi kan ceih thluahmah rih lai i thaizan lei cun midang kan sawm cang hna lai. Kan sawm cang hna lai i one budget kal hi a si kho lo dakaw tiah a timi zong hika hi an rak ṭhu ko lai. A si khawh lonak a ruang kha an chim ve ko lai. Cucu a si taktak maw? A si khawh lonak a ruang an chimmi cu a um taktak maw? Ti tiang kan dot kan ngai ve ko lai. A um taktak a si ahcun ziah cu ti a ruang um si ahcun cu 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 kan umter awk a si ṭung lo ti tiang kha a chuak dingmi kha si. Le cucaah cun hi kong he pehtlai in hin pumpak i siknak a um lo, pengtlang i duhlonak um lo, aho mi zei bu paoh kha kan miphun dothlennak caah i fonh kho usih law a kan hruai khotu bik nih kan ṭhi hruai hna seh law kan miphun dothlennak in hmai ah kal usih ti kha kan duhmi kha si. Siseh law biakku nang zong van hal ve na hau. Pu Thawng nih khan yang yang kha hal cang lai a chim kha ṭha ngaingai. E nangmah caan hong seh law one comment kong kha tu zarh vial kha za ko seh kan au ti lai lo kan ti zong ah khan a za rih lo au rih ding si ti tu kha si dawh na si. Zeicah tiah cun a biapi tuk ah na ruah ti na ruah ve ti kha hmuh khawh si. Na saduhthah te van chim ve ta law. Eh, Pumawi ke lawm. Le kan nih cu a thil khi tampi kan thei lo le a bikin hi bantuk lei kongkau lo bang khi cu zeihmanh kan thei lo le amah u tu cu kan hmuh khawh ve tawk te ah khan one comment timi cu zei khi hme duh lo ding khi um hnga ka ti ka ruah ah hin a duh lomi pawl khi khi uknak pakhat tang hei te ko usih law ti i funtom lungrualnak hi a ṭha ti cu an theih dih cio ko le kan tuah khawh ahcun a ṭha tukmi thil si ko le he a si khawh lonak ding kha va chim len ding si lo kan si khawhnak tu kha va chim ding i i zuam i a tlamtlin khawh chung i i zuam i a tlamtlin khawh lo tu ah khan cun phun dang natin atu cu mi tam u zong kha an hmurka van ngei ah khan one comment hrimhrim kha a duh lomi hna khan van um thulh ve hoi cu aw le ka bang hna kha si in si lo e keimah man ni tluk in zarh hnih pe u ka tia hin cun ni le bang hin cun theih tuk ding si le vei lo phunphai hro kan si men la ka ti u cung te khi sinak hrohrang a tla ding phun an sian lo phunphai ma si hrohrang cu si men la zeidek a ruang pakhat khat hrawnghrang cu a um men la ti phun khin ka ruah ko le ka zawn i Pu Thawng i a chim bantuk khan fung pakhat pahnih pathum pali panga funtom i a khiah har ning co paoh nih kan theih ko atu le bang hi cu kan i ṭhenṭhek tuk hna le one budget zong ah siseh ka zawn hin phaisa tampi kan miphun nih nan thawh le tinghra hrawng va si ko seh kan van i ṭhenṭhek tuk tikah cun hmunkhat ah a hlum in a chuak hnga dingmi thil khi chuak kho lo in khin ai ṭhenṭhek tuk le thil puitling hna khi a chuak kho tawn lo mah bantuk hna khin a tla le khi pawl khi cu kanmah ngakchia hmanh nih kan hmuh khawhmi khi si ko cu one budget kong zong ah van chim usih law phaisa kan thawh kan thawh le a tingting in kan thawh kan thawh na tein thil a chuakmi thil taktak khi cu khi a puitling tukmi khi um lo cu ai ṭhenṭhek viar cu aw kan i ṭhenṭhek viar tikah cun phaisa kha a hlum in a kalnak ding hmun kha um ve lo cu phaisa zong kha ai ṭhenṭhek viar le vei mati khan a hlum in a chuak kho ve ti lo le mah zong nih khan tampi teinak ding caah hin a solhphelhtu pakhat kehleng a kan phelhtu pakhat si ve ti khin ka ruah le cunin uk one comment zong ah van tla ko usih law a zeile zeile pawl kan i ṭhenṭhek tuk hna le thil pakhat van i bawm usih ti zong ah khan van i hlat ahcun khi ai ṭhenṭhek viar le phaisa khi tu atu ka van chim bantuk khan ti khan ai ṭhenṭhek viar cu tingkhat bawmhnak a phak zong ah pakhat te lawng ah cun pek ding van um ve lo tikah cun 30 30 30 hrawng hna in kan vun ṭhen le tingco ve cio hna seh ti phunphai in mu kha bantuk kha si le mipi nih nan theih cia viar mi kha si ko le uknak one command pakhat le one budget timi cu zeitluk in dah kanmah hmanh hi tluk in a ṭha timi kan theih ko ahcun zei ruangah hme tluk in upa lungfim pipi nih hin an vai duhter thuh hnga lo timi hi ka khuaruah har ngai. Ti ko usih, chim ko usih law kan ti khawh lo ah khan cun phundang na tein kan duhmi kha cu langhter ve hrimhrim ding si le a si khawh chung in chim ve ding si ko le a si khawh lonak rumro in thil tuah cu milai upa pipi nih a si kho ve lo cu le atu kan dothlennak lio la bang ah cun hi tiang kan kal cang le hi tiang hi kan si cang le cu ruangah cun zeitin hin dah kan i thlen deuh la le zeiti te hin dah kan dothlennak hi kan kalpi ṭhan ah le zeitin dah kar kan hlan ṭhan la timi biatak te tuaktannak ding ah khan cun atu kan sining le kan dirhmun le kan i hruai ning le phaisa lei kong zeizong vialte hi kan i thlen nawn deuh ca hau ko. Mipi nih hin kan kanmah tha tein kan ruah hau ko. Tu kan dirhmun cun hi dirhmun hi kan phan cang le cu ruangah cun one comment one budget timi hi cu a biapi bak mi si tiah tu kan dothlennak ah hin ka hmuh ve ruangah khan se tu zer zong kha van pe rih ko hna usih ka van ti nak kha se Pu Mawi, kai lawm. Tha tuk ai. Sacuai ngaingai, sacuai tling cawk kho lo te ko. Van i ṭhen cio a cang. Zanriah ei ngaingai zeihmanh chuak kho lo te. Zeitluk i kan van thawh zong ah. Na chimmi cu a dik bakmi kha si. I budget kong kan van ruah si ahcun a phaisa budget kan hon hman taktak mi hi a tlawm bak lo cu, a tlawm lo. Asinain ṭangkai cu ṭangkai tuk e, kan ṭhangcho tuk ko, kan ṭhawng tuk ko. Asinain kan duh ning hi hnak i ṭhangcho kho dingmi, hi hnak i ṭhawng deuh dingmi, kan sersiam khawh dingmi khi a van kan donh deuh tinak kha si ko cu. Kan ṭhan ding zat in kan ṭhang kho lo tinak kha a simi kha si. Cucaah cun na chimmi kha a ṭha tuk. Asiahcun atu hi pahra tling cang i kanmah lei in cun lawi lei kha lawi a za deng cang. Kanmah tlang holh cun kan kan lawi dengmang cang hna. Le kan sermi te Pu Thawng Pu Cung te nan sermi te tawi te ti ven chim awk um si le van chim u law donghnak lei kal ko si tu zan cu thaizan tu ah special taktak in von bet cet hi cu a si kho lo tiah a chim kho dingmi minung kan hawl ve hna lai. An chim ve ko lai. Si khawhnak lam zong kha a chim khomi nih an chim ve ko lai. Donghnak i van chim ka van duhmi cu one budget le one comment a duh bak lomi hong chuak hna selaw mah cun hika hin vei ah zeithla a duh lonak ti kha kan hal ve tuah la le thaizan hrawng ah chuah khawh an van i zuam te ṭheo lai ka zum. A kha te kha van si ko seh Pu Mawi ga lo Pu Cung te seh ka van chanh nangmah nih. Hello. Ah, vei hi pakhat te ka sia herh ngaimi cu atu ah kan mipi hi thidai kan thi dai bantuk khin kan um ngai hna le khoika khoika pok zong ah hin phaisa thawh kan dai thlang ngai hna le hihi tuan deuh ka chim bantuk khan kan dai thlan ding si ve lo. Mipi kan rian cu phaisa kan ti khawhmi te thawh kha si ko. Atu a ngai te ti si ahcun ramleng hrawnghrang i atu chan cu zei kan ti la atu bantuk i live thlah i atu bantuk i zei kan ti la media leikam in hetchat ti au chan zong cu si ve tikah kanmah hrawnghrang kan va au pengmi hi mipi nih khan a tam u nih van theih khi hong si le kha tikah a cheukhat cu kan ruahning ai kalhmi tete zong kan va um hna tikah thachiatnak bantuk ah a hmangmi zong tampi nan um kho men nain ram chungah a do taktakmi minung hmunkhat te an tang ko ti kha thei hna usih law cun atu kan dirhmun zoh tikah tu bantuk i ramleng mipi an kan bochan bak ve i phaisa thawh kan daithlan ve sual a si ahcun ramchung kan pasal ṭha hna nih kan nusal ṭha hna nih a kan ti kho ve ti ne lo an kan ti ve sual a si ahcun a ngai te kan chan chung vialte khi kan ram khi rawk nel nu le ti khin um thai ko lai. Cu tikah kanmah zong cu ramleng ah khua kan sa kan ti ko nain ti le rawl inn le lo kong ah kan buai lo kan ti nain kan thinlung zawt buin kan chan chung vialte caan kan hmang ve te ko lai. Cucaah cun kan rian cio a simi kha tolh bak hna hlah usih. Kan mipi zong atu bantuk ah zei kan ti lai cuticun ei khati khan nan ti le ka tha a tho lo ti bantuk te hna zong khi chim ding si lo. A ngai ti ti si cun Kawl holh i kan chim lengmang mi a chawng tama kan timi kha atu bantuk ah hin khi van i chuah khi a fawi te. Mi nih cun an ti le kei cu ka lungtho lo ti bantuk i i phisin ziar bantuk kha a ngai ti ti si ahcun ziaphel nun a neimi minung paoh khoika hmanh ah khi zei kan ti la kan lam a tluang ve hlei bal lo. Cucaah cun atu bantuk lio caan ah hin ahohmanh i ziaphel hlei hna hlah usih. Na rian a si ve mi te kha rak tuah ve ko, kan rian a si mi te tuah cio ko hna usih. Cucu kan tuah khawh cio mi cu zeidang nak hmanh in kan ti khawh mi te phaisa thawh kha si. I atu bantuk ah a chawng khu phun in cuticun khati khan an um le ti bantuk i mipi thinlung zoh tikah a chawng tama pawl tam nawn lak te nih bia an chim an hong chuah ve caah hin hi zong hi a si khawh chung in tei i zuam hna usih law mipi zong atu ah phaisa thawh cuahmah a hau, thawh cuahmah liopi si. Aho te chungkhar aho kan si zongah tang ko hna usih, kan lungdong bak hlah seh. Atu ah teinak an hmu cuahmah ko cu te. Kan Kawlram pumpuluk zoh conh lebang ah cun taktak ti si cun kan tei dengmang cang khi si ko. Khoika poah tei thluahmah an si cang ko. Laitlang chung zongah a ngai te cun nai kiang kap i camp ti awk hmanh a tlak lomi hmun hnih khatte an van kan nam khawhmi te kha va si ko le atu zong an nam thluahmah hna le kan tei thluahmah ṭhiamṭhiam ko hna. A rauh hlan ah atu zong hi phomh an timh cuahmah ko hna. An i rem an i rem na le kan ralkap pawl nih a za cang an ti an phomh ko hna lai. Cucaah cun kan mipi kan thachia bak hlah seh. Kan rian kan tlolh ve sual a si ahcun kan dothlennak ai rawk lai. Cucaah cun ahohmanh thachiat phun in la hlah usih. Tuzan cu thachiatnak lei kong lawng kan chim. Thaizan lei kipzan lei thathatnak lei kan chim ṭhan te lai. Zeitluk in dah atu ah kan tei ve cang le a lung ai rualmi zat dah kan um ve? Zeitluk in dah mipi kan lung ai rual ṭhiamṭhiam? A lung ai rual lomi barawh zat tete ruangah ahohmanh nih thachiatnak ah hmang hlah usih. Kan mipi zong a chawng tama a chawng khu bak hna hlah usih, a chawng tama si hna hlah usih ti te kha tuzan ah hin cu te cu van cah ka duh le Khrihfa kan si, miphun le ram a dawmi lawng te kan si caah kan rian te kha cu hohmanh nih tlolh lo tein can tawk ṭhahnem cio si ko hna usih timi te kha a donghnak te van chim ka duhmi si. Tampi kai lawm Pu Mawi. Te kan i lawm tuk. Tuzan ah zoh rak kan zohtu mipi kanmah le kan dirhmun kan sining cio i kan thawhvo chawva kan thawhvo kha CDF ah siseh CNF CNH ca ah siseh hetchet tiah thawh tho tho ding si. i kan ṭuan cuahmah buin remh a herhmi kha kan i remh cuahmah ding tu kha si. I cucaah cun ṭuan loin maw a remh lawng kan i remh lai ti phun i remh hngah phun i kan um si ahcun kan thi viar hoi la, kan tlolh viar la. Cucaah cun ṭuan cuahmah buin a ṭha bik in hika khuakhangtu hna nih khua an khang cuahmah mi kha kannih nih dirkamh in hechet tiah a hnu in dawi ve hna usih ti zong kha van nolh ṭhan kan duhmi siseh law. Arfi kan rel lai ma tu arfi? Rel ding um lo e. Rel ding um lo. Rel ding um lo. Ruang cin zani khan. Ruang cin zani khan som nga te avan kan kuat le ma te long bak ning khan a tau. Te long ning ti kai la tu he. Som nga te long a tau dik tet ko. Vaya star pek lo ah nan than nuam tuk lo tu he. Vaya. Kan mai ne kan i kha lo cu. Star hi ma zo ka zo ngam ne ma lo. An cu mo patung. Thaizan lei in tampi in pek te hna lai. Cun Keimah i ka ruah ning ahcun Buyakku le Yangku buhrum thu, dangpui thu, ngapi ti bantuk nan i meh deuh caan poah hin star um lo. Ah. Atu cu i din caan si le van i din ve ko hna seh kan ti le ve lo ah funrise biatak te kan van kawl ṭhan te kan kawl ve te ko la. Atu tu ba ve kan si ko hi. Siseh, cuti si ahcun thaizan lei tu ah kan i tong ṭhan hna lai i ah tu cu yang yang nih seh donghnak kan tuah piak seh. Okay. Ah, Pu kai lawm. Ta tuzan tuzan cu ah kan sawmmi kan khualian zong lut kho lo natein kanmah vial kanmah ṭarfar rual kan van ṭhu le cu bu na kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm. Zei bia kan chim hmanh ah, zei thil kan tuah hmanh ah kan ram caah si dih ko. Kan ram hi ṭha seh, kan ram hi teinak hmu usih, kan ram hi i rem usih ti kan duhnak vial ruang si ko caah duhfah ha kau tuk in kan chimnak zong um lai. Cun nanmah zong nan lung duh lo ning tein kan chim nak zong um ko la. Ruang cu minung kan si kan ruah ning ai khat lo, kan hmuh ning zong ai khat lo, kan duh ning zong ai khat lo. Mah ca khan mah le ruah ning, mah le pom ning cio chim seh. Mah tikah khan comment in fak tuk in van lak a van la mi zong kha nan um ko la. Cun zei hua i rel lo mi nan tak sawsawh mi zong cu nan um ko la. Vawlei cung phung si mah hi vialte a cang mi hi zei ruang ah dah si ti si ahcun a biapi bik cu kan nun caah seh, kan nun ve rih ca mu. Mithi nih cun comment zong ṭial kho lo cu, mithi nih cun bia zong chim kho lo lo mu. Kan nih cu kan nun ve rih caah khan kan duhmi kan van chim ve, a kan pom ning kan ram ma ten deuh siseh, ma te deuh siseh ti kan duh ning tete khan kan van chim le nan hnakkar tenh zong tein bia kan chim zong nak zong um ko la. Na tein khan vawlei vawlei cung phung a si ti tun rak kan thei rak rak kan theih piak ko la, rak kan thei thiam u ti cu ka ti la lo. Rang cu kan mal le ruah ning cio si tikah mu rak rak kan theih piak u law, hei che hi tin pei a pom ning si, hi tin pei a ruah ning si hi timi tu kha rak kan theih piak te u timi kha van chim chap ka duh. Thaizan lei ah damte kan um ahcun, Pathian nih caan ṭha kan pek sa cun kan i tong ṭhan te hna la. Mah hi chung vialte tu zan ah mitkuh thaw tein rak it hna u law, hi hi tlang kan au tlang au timi cu hi kong kan ceihmi one comment timi kong le zei dang dang kong kan ceihmi hi zeitindah thaizing ah hin a chuah te hnga, ka mang zong hi van ṭha seh law timi tu kha ran ruat u law. Tuzing kan chimmi kha tlawmpal te nan duh ahcun va ruat te ula, fak tuk va ruat hlah u, cun nan i hngilh kho sal la lo timi kha kan va ca kan va ca chi duh hna le. Thaizan ah thaizing ah dam tein Pathian nih caan ṭha kan pek cun kan i tong ṭhan te hna la. Tuzan kan ma team in a rak ṭhumi Pu Mawi, Pu Thawng, Pu Cung te, Biakku, keimah kan dihlak zongah kan i lawm. Thaizan zong dam te kan um cun kan rak ṭhu ṭhan te, kan i tong ṭhan te hna la timi zong kha van som chi kan duh hna. Tuzan ah a rak kan zohtu lungsau te na di a hramthok na dong tiang a kan zohtu san ha seh, arfi 50 te a kan petu Tlang Cin Za, Biak Biakku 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 darling ka ti ko la oh hi cu Biakku darling nih 50 te pek lo rumro cu ti le van pek le kan i lawm. Cun thaizan lei cun tampi zong in nan mah le nan thleh bauh ning cun nan nan lung hna thawh ahcun rak kan pe ṭhan te u timi zong kha van sawm chih kan duhmi hna si. Siseh law, tuzan a kan zohtu mipi thlahnak lai ah kan zate in kan pahnih kan kut kan thlir hna la, kut hnih thlir bye bye tuah in mangṭha chun tlai ta hna. Hoi na kut hnih ka ti. Oh oh. Bye oh.